¿Qué tal? ¿Cómo están? Bien. Che, ¿dónde estamos? No sé. Downtown. Bueno, ¿cómo, el lugar este, ¿cómo se llama el negocio este? Downtown. No, Rainforest. Y acá hay unas peceras. A ver, ¿nos pueden contar algún pescado, el nombre, algo? Nemo. El Nemo. El Nemo. Qué lindo, qué lindo. Che, bueno, sigan paseando y no compren nada hoy, ¿saben? El primer día no da. Y vos portate bien. Bueno, chao. Chao.